වඳින් සුගත ශාක්‍ය සිංහ සසර දිනූ බුදු පියා. වඳින් සුගත ශාක්‍ය සිංහ සසර දිනූ බුදු පියා. රමණී මන්දාර කුසුම්, රමණී මන්දාර කුසුම් කරමින පූජා. බැතියෙන් මේ ගී ගයා වඳින් සුගත ශාක්‍ය සිංහ සසර දිනූ බුදු පියා. මෝක්ෂේ සැප ශාන්ති සැදූ, මොහඳුර ලොවෙහි බිඳලූ. මෝක්ෂේ සැප ශාන්ති සැදූ, මොහඳුර ලොවෙහි බිඳලූ. සම්බුදු මාගේ සමිඳා සිහිකර නැමදා. කරමි මා ප්‍රාර්ථනා සුන්දර නිවනා. පරම අමා සම්පතා. වඳින් සුගත ශාක්‍ය සිංහ සසර දිනූ බුදු පියා. වඳින් සුගත ශාක්‍ය සිංහ සසර දිනූ බුදු පියා. ජය සිරි මහා බෝධි රන්වැලි සෑදී, මිහින්තලය ඉසුරු මුනිය අව්කන සිරිපා හිමේ රන් රන් ගිරි දමුළු ගලේ සරණයි නිදහසට හෙළේ. අනුරපුරය පොළොන්නරුව තිස්ස මහාරාම නුවර. රුහුණු පිහිටි මායා රට පවසයි නිදහස් උදාන. ජය සිරි මහා බෝධි රන්වැලි සෑදී, මිහින්තලය ඉසුරු මුනිය අව්කන සිරිපා හිමේ රන් රන් ගිරි දමුළු ගලේ සරණයි නිදහසට හෙළේ. මහවැලි කළු කැලණි නදී වලවේ ගින් සිසිල දිදී. නිවහල් නව ගීත ගයයි නවෝදයට අසිරි පතයි. ජය සිරි මහා බෝධි රන්වැලි සෑදී, මිහින්තලය ඉසුරු මුනිය අව්කන බලදරන්න. තෙරුවන් සරණේ බලයෙන් අප සිරිලක රැකදේවා. අප සිරිලක රැකදේවා. අප සිරිලක රැකදේවා. මගේ රටට දළදා හිමි සෙවණයි, මගේ දැයට දළදා හිමි සරණයි. සැපතින් සපිරුණු නිවහල් දෙරණයි, උපතින් මාහට මේ හැම උරුමයි. මගේ රටට දළදා හිමි සෙවණයි, මගේ දැයට දළදා හිමි සරණයි. සැපතින් සපිරුණු නිවහල් දෙරණයි, උපතින් මාහට මේ හැම උරුමයි. දළදා මැදුරේ රන් කොත මුදුනේ, මිනිකිරමින් මුළු රටම අවදි වේ. දළදා මැදුරේ රන් කොත මුදුනේ, මිනිකිරමින් මුළු රටම අවදි වේ. 2000 වසරක මහරු අතීතය සීහ තේජසින් යළි පිබිදේ. 2000 වසරක මහරු අතීතය සීහ තේජසින් යළි පිබිදේ. මගේ රටට දළදා හිමි සෙවණයි, මගේ දැයට දළදා හිමි සරණයි. සැපතින් සපිරුණු නිවහල් දෙරණයි, උපතින් මාහට මේ හැම උරුමයි. මෙතැනම වේ දැය එක ලෙස බැඳුනේ, සිත් තුළ බිය සංකා දුරු කෙරුණේ. ශ්‍රද්ධාවන්ත කාරුණික පින්වත්නි, ගරු තානාපති මැතිණිය ඇතුළු කොට සත්පුරුෂ සම්භාවනීය කාරුණික පින්වත්නි, ඊටාම ଐතිහාසික උත්තරීතර උතුම් අවස්ථාවක් මේ. දහසක් බෝසතාණන් වහන්සේලා බුදු බවට පත්වෙන හෝරාවක් තමයි මේ අපි යොදාගෙන තියෙන්නේ. ලෞතර ගෞතම බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා කිරි ආහාරය, කිරිබිඳු දානය පිළියෙල වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා. මා සමග දේවතා ආරාධනාව එකවර කවුරුත් කියමු, සාදු කියන්න. නැවත වරක් ශබ්ද නගා. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. සාධු, සාධු, සාධු. සාධු කියන්න. නැවත වාරයක් සාධු. නැවත වාරයක් සාධු. ශ්‍රද්ධාවන්ත කාරුණික අපේ ගරු තානාපතිතුමාගේ ගරු මැතිණිය ඇතුළු දායක සභාවේ ගරු සභාපතිතුමන්, ගරු ලේකම්තුමන් ආදී කොට දායක සභාවේ පින්වත්නි, ඒ වගේම මේ ශ්‍රී සම්බුද්ධත්ව ජයන්ති විහාරයෙහි සිව් දෙසින් දායකත්වයේ දරන සත්පුරුෂ පින්වත්නි, ලෝතුරා සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේගේ බුද්ධ ශාසනය පිහිට කරගෙන මේ උතුම් ජයසිරි මහා බෝධිරාජාණන් වහන්සේ සෙවණෙහි අද මේ අලුයම මුල්ම හෝරාව බ්‍රහ්ම මුහූර්තය අපේ ජීවිතයට සැනසීම පිණිස හේතු වේවා කියන අදහසක් සිතේ පහළ කරගන්න. දැන් මේ අවස්ථාව ඉතාම ଐතිහාසික අවස්ථාවක්, පුණ්‍යවන්ත මුහොතක්. සුනක්ඛත්තං සුමංගලං සුපභාසිතං කියලා බුද්ධ වචනෙන් පෙන්වුවේ එයයි. සුනක්ඛත්තං හොඳම නැකත, සුමංගලං මංගලම අවස්ථාව, මනා වූ මංගල සම්මත වේලාව, සුමුහුත්තං ඉතාම වටින උත්තරීතර මුහොත තමයි තමන්ගේ සන්තානයේ රාග, ද්වේෂ, මෝහ කියන කෙලෙස් ධර්ම යටපත් වෙච්ච වෙලාව. ඒ නිසා දැන් මේ අපි සූදානම් වෙන්නේ ඉතාම පිරිසිදු සන්තානයකින් යුක්තව, පිරිසිදු දෑත් ඇතිව, පිරිසිදු කාය වාක් සංවරයේ පිහිටමින් ලෝතුරා සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා කිරි ආහාර පිළියෙල කිරීමයි. බුදුරජාණන් වහන්සේගේ සිල් සුවඳ, ගුණ සුවඳ සිහි කරමින් තමයි සඳුන් දර භාවිතා කරමින් ඉතාම නැවුම් භාජනවල නැවුම් ආකාරයෙන් මේ උතුම් කිරිබත, එහෙම නැත්නම් කිරිපිඬු පූජාව පිළියෙල කරන්න බලාපොරොත්තු වන්නේ. එසේනම් සක්දෙව් රජතුමන්ටත් සතරවරන් දෙවියන්ටත් මේ භූමියට අධිග්‍රහිත වන්නා වූ ශ්‍රේෂ්ඨ දිව්‍ය රාජයන්ටත් මේ ජයසිරි මහා බෝධිරාජයන් වහන්සේටත්, ඒ වගේම චෛත්‍ය රාජයන් වහන්සේටත්, බුද්ධ මන්දිරයටත්, සමස්ත අධිග්‍රහිත සියලු දෙවියන්ටත් මේ පින්කම් දකිත්වා, දිවනෙතෙන් දකිත්වා, ඒ වගේම දිවකන් යොමු කරත්වා දිව්‍යයන්ගේ යොමු වීම සිද්ධ වේවා කියලා අපි ආරාධනා කරනවා. ඊයේ රාත්‍රියේ පටන් නිදි වරාගෙන අප්‍රමාණ වූ ශ්‍රද්ධා ගෞරවය ඇති කරගෙන මේ පින්වත් දූ දරු මව්වරු මහත්තුරු මේ කටයුතු සඳහා පේ වුණා. ඒක දෙවියන් අපට වැඩිය ඒ කුසල් සිත් බොහෝ සෙයින් දකින බැවින් දෙවියෝද පින් සිද්ධ කරගන්නා හැටියට කරුණාවෙන් අපි ආරාධනා කරමින් සාදු නාදයක් පවත්වනවා. වැස්සවලාක දෙවියන්ගෙන්වත් පීඩාවෙන්වත් පින්නෙන්වත් මැසිමැදුරුවන්ගෙන්වත් බාධාවක් නොවී මේ පින්කම් සියල්ලම අවසන් වෙනතුරු දෙවියන්ගේ ආශිර්වාදය යොමු වේවා කියලා දෙවියන්ටත් පුණ්‍යානුමෝදනා පවත්වමින් සියලු දෙනාම පිරිසිදු ආර්ය ශාන්ත සීලයේ පිහිටීමට කවුරුත් නමස්කාරය කියන්න. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saraṇagamanaṃ sampuṇṇaṃ. Āma bhante. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. මේ තිසරණ සහිත වූ පංචශීල ධර්මය මාර්ගඵල නිවන් පිණිසම හේතු වේවා, වාසනාව වේවා, හේතු වාසනා වේවා. සාදු කියන්න. ශ්‍රද්ධාවන්ත පින්වත්නි, මේ ଐතිහාසික ශ්‍රී සම්බුද්ධත්ව ජයන්ති විහාරය ප්‍රතිෂ්ඨාපනය වුණේ ශ්‍රී ලංකා ද්වීපය රුදුරු ත්‍රස්තවාදයෙන් මුදාගෙන මහ පැරකුම්බා රජ්ජුරුවන්ගෙන් පස්සේ එකම සිංහල ධජයක් යටතට මුළු රටම පත් කළ සේනාධිනායක අතිගරු ශ්‍රීමත් ජනාධිපති මහින්ද රාජපක්ෂ මැතිතුමා විසින්. සාධු නාදයක් දී සන්තෝෂ. 30 වසරකට අධික ජීවිත ව්‍යසනය සියල්ලම ඉවත් කරන්නට අතිගරු ජනාධිපතිතුමාට වාසනාව ලැබුණා දෙවියන්ගේ ආශිර්වාදය නිසා. සාදු. එතුමන්ගේ ඒ යුද ජයග්‍රහණය, සාමය ස්ථාපිත කරවීම, පදවි ප්‍රාප්තිය සිහිපත් කරගෙන තමයි මේ ශ්‍රී සම්බුද්ධත්ව ජයන්තිය කියන නාම සම්මුතිය යෙදෙමින් මේ අරාබිකරයේ, මේ ඕමාන් දේශයෙහි මෙම උතුම් ශ්‍රී සම්බුද්ධත්ව ජයන්ති විහාරය ප්‍රතිෂ්ඨාපනය වුණේ කියන එක සාදු කියා සමාන. ඒ නිසා අද මේ කිරිපිඬු ආහාර, එහෙම නැත්නම් කිරිබත, එහෙම නැත්නම් කිරි ඉතිරි වීම 2014 පෙබරවාරි මාසේ, අද දිනේ කවදද? 14 වන දින පුන් පොහෝ දවසයි. පාන්දර 2ට 2:30ට පමණ මේ ඉතාම අලුයම් අවස්ථාවේ අපි මේ උතුරවන කිරි, මේ පිළියෙල කරන කිරිබත, ඒ වාගේම මේ කිරිපිඬු ඒකාන්තයෙන් ශ්‍රී ලංකා ද්වීපයටත් ශ්‍රී ලංකා අතිගරු ජනාධිපතිතුමන්ටත් සැබෑම කිරි ඉතිරීමක් වේවා කියලා අදහස් කරනවා. එනිසා අපේ රටේ සාමය, සමගිය, සෞභාග්‍ය, හැමදෙනාගේම සැනසීම අතිගරු ජනාධිපතිතුමා ඇතුළු කොට සියලු දෙනාටම සැලසේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඒ අදහසින් තමයි අපේ ගරු තානාපතිතුමාගේ ගරු මැතිණිය ඇතුළු කොට මේ සියලු දෙනා මේ උදේ පාන්දරම මේ මහා උතුම් කර්තව්‍ය ආරම්භ කරන්න බලාපොරොත්තු වන්නේ කියන එක සාදු නාදයක් දී සතුටු වෙනවා. ඒ නිසා පින්වත්නි, ශ්‍රී ලංකා ද්වීපයටත් ගරු ජනාධිපතිතුමා ඇතුළු රජයටත් ඔබ අප සියලු දෙනාටත් මේ ඕමාන් රටටත් ඕමාන් රජතුමා ප්‍රධාන සියලු දෙනාටත් සියලු දෙවියන්ටත් සියලු සත්වයන්ටත් මේ උදාරතර කුසලය මහත් වූ ආශිර්වාදයක්ම වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා කරනවා. ඒ වගේම ගරු ජනාධිපතිතුමා විසින් එතුමාණන්ගේ සංකල්පයෙන් ප්‍රතිෂ්ඨාපනය වුණු මේ විහාරස්ථානය ආරක්ෂා කර ගැනීමට මේ රටෙහි අපේ ගරු තානාපතිතුමන් අශෝක ගිරිහාගම මැතිතුමන්ගෙන් ලැබෙන උදාරතර ආශිර්වාදය, ඒ වගේම උපකාරය අපිට වචන වලින් කියන්නට පුළුවන් කමක් නැහැ. එනිසා එතුමන්ගේ ආශිර්වාදය මෙම විහාරස්ථානයේ කෙරෙන් බොහෝ කාලයක් නිරුපද්‍රිතව අප හැමදෙනාට ලබා ගන්නටත් වාසනාව ලැබේවා කියන ප්‍රාර්ථනාව ඇති කරගන්නවා. වර්තමාන දායක සභාව ඉතාම පිරිසිදුව මේ සියලු කටයුතු සිදු කරගෙන යන බව සතුටුදක්සේම අපට පැහැදිලිව පවතිනවා. ඉතින් ගරු සභාපතිතුමන්, ඒ වගේම ගරු ලේකම්තුමන් ආදී කොට සත්පුරුෂ බෞද්ධ සංගමේ ඒ සභාපති ලේකම්තුමා ඇතුළු කොට ඇත්තා වූ කාර්ය මණ්ඩලයටත් අපේ ඕමාන් රට සේවය කරමින් වාසය කරමින් මේ පූජනීය ස්ථානය ආරක්ෂා කිරීමෙහිලා කාලය, ශ්‍රමය, ධනය වියපෑදම් කරන සියලුම ශ්‍රී ලාංකික ජනතාවටත් බෞද්ධ පින්වතුන්ලාටත් මේ ආශිර්වාදය ඒකාන්තයෙන්ම සැලසේවා කියන ප්‍රාර්ථනාවයි. හොඳයි, මේ ප්‍රාර්ථනා සිතේ තියාගෙන දැන් දෙවියන්ට පින් දීලා ඉන් අවසන්ව අපි ඉතිරි කටයුතු ආරම්භ කරමු. කවුරු සාදු කියන්නේ? Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āyurārogyasampatti saggasampattimeva ca, ato nibbānasampatti iminā te samijjhatu. Suvapat vevā, suvapat vevā, Sīlavantaṃ guṇavantaṃ puññakkhettaṃ anuttaraṃ, dullabhena mayā vācaṃ buddhadūtaṃ bhavāma. Sīlavantaṃ guṇavantaṃ puññakkhettaṃ anuttaraṃ, dullabhena mayā vācaṃ buddhadūtaṃ namāmahaṃ. Sādhu, sādhu. හොඳයි, ලිපගිනි වැළවීම සහ ඒ කටයුතු ආරම්භ කරන්න. මල්ලි, එයා බලන්න අතපසු කරලා මේ රුපියල් 500ක් දෙන්න වෙනවා. Sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho මේ දාන්නේ මොකද? Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno ඒක ගන්න. ඒක ගන්න අරක දෙන්න. Anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ. මේක අයින් කරන්න. මේක අයින් කරන්න. ඈ? Itipi so bhagavā arahaṃ. මේක අයින් කරන්න. මේක අයින් කරන්න. Vijjācaraṇasampanno ඒ වාචන දෙන්න. Anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno sugato bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro මේකත් හොදන්න ඕනේ. එහෙනම් ඒවට තියාගමු. එහෙනම් ඇති දැන්. ඕකත් හොදන්න එපා. ඔව්, ඒකත් හොදන්න ඕනේ. දැන් ඇති ඔය කැපුවා. දැන් ඇති. මේකම දෙන්න. සම්මාසම්බුද්ධෝ ඇති ආයෙ කපන්න බෑ. මේසම දෙන්න, අනිත් මේසම. ඔව්, අර මේසම දෙන්න. අර මේසම දෙන්න. මේකේ ලොකු ලොකු දැන්. මේක? ඔව්. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. මේකත් දාන්න. ලුණු එකත් දෙන්න. ලුණු, ලුණු. ලුණු, ලුණු. ලුණු. ඕකේ ලුණු එක. මෙන්න ලුණු එක. Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno buddho bhagavāti. සාධුකාරයක් දෙන්න. හොඳයි, දැන් මේ අවස්ථාවේදී අපි ගාථාව කියනකොට ලිපගිනි මෙලවීම ගරු තානාපති මැතිණිය විසින් සිද්ධ කෙරෙනවා. ලෞතර බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා පූජා කරන්න බලාපොරොත්තු වෙන ප්‍රණීත ක්ෂීරපායාස පූජාව පිණිස මේ ලිපගිනි මොලවන්නේ. ඒ උදාරතර වූ ආශිර්වාදයේ මෙතනිය ප්‍රධාන මේ සෑම දෙනාටම සංසාර ගමන ධර්මාලෝකයෙන් ආලෝකමත් වේවා කියලා සාදු. හොඳයි. Bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba buddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabba maṅgalaṃ, sādhu sādhu sādhu, devatā, sabba dhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā, sabba saṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabba maṅgalaṃ, rakkhantu sabba devatā. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. Sādhu, sādhu, sādhu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Sādhu, sādhu, sādhu. ප්‍රණීතව පිළියෙල කළ මේ ආහාර දානය සඳහා සඳුන් දලින් දල්වන ලද දැල්වීම් තුලින් තමයි මේ කිරිපිඬු පූජාව, කිරිපිඬු දානය, ක්ෂීරපායාසය පිළියෙල වෙන්නේ. ඒ සඳහා දායක වුණා වූ සෑම දෙනාටම දෙලොව සුවයත් නිවන් සැපතත් අත් වේවා කියලා සාදු. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññantaṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ sadā. Sādhu, sādhu, sādhu. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ ca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sampanno, sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ අනිත් පැත්තට, අනිත් පැත්තට. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno ඉක්මනට එක එක්කෙනාට දෙන්න, කරගෙන නැති ඒගොල්ලන්ට දෙන්න, ඔක්කොම ටික ටික දෙන්න. අනිත් ඒගොල්ලෝ පස්සට ගිහලා පොඩ්ඩක් ඉඩ දෙන්න. ඕන්න. හැමෝටම දෙන්න ටික ටික. එන්න. හරි, හරි, අඩු වෙලා තියෙනවා, හරි. වැඩි අඩු කරලා. Bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ. සාධුකාරයක් දෙන්න. සාධු, සාධු, සාධු. සාධු, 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 සාධු. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu sāsanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu desanaṃ. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu maṃ paraṃ. වතුර භාජනයක් දාන්න මෙයාට. වතුර භාජනයක්. තව කවුරු උපාසිකාවක් ගන්න. ඒක ඔක දාන්න පැදුරක් කරන්න. සාදු, සාදු, සාදු. ඊර ගන්න සල්ලි. ඔක දාන්න. Sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo anasesā. Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā ye ca saṅghe avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kañci, arosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. සාදු, සාදු, සාදු. හොඳයි, චතුමදුරය සකස් කිරීමට එතන සහභාගී වෙන්න භාජන පාත්‍රාදී පිළියෙල කරගෙන තව සුළු වේලාවකින් කිරිපිඬු බෙදීමට සූදානම්. දැන් ඔය භාජන අරගෙන සිහිය පිහිටුවාගෙන කියන දේ අහගෙන ඉන්න. සාදු. හොඳයි, භාජනය දැන් ලිපමත තියන්න. සාදුකාරය. සාදු, සාදු, සාදු. සාදු, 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 සාදු. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjā Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi. Sādhu, sādhu, sādhu. Devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ Vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū. Satthā Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā sammāsambuddho anuttaro Buddhadhammasārathi satthā devamanussapāṇino. සාධුකාරයක් දෙන්න. දැන් නියම වෙන්න. චතුමදුරේ සකස් කිරීමේදී ඒ අවශ්‍ය කරන ද්‍රව්‍ය මුසු කරලා චතුමදුරේ පදම අධික ඝන ගතියක් නැති, අධික දිය ගතියක් නැති මධ්‍යම ප්‍රමාණය තියෙන්න ඕනේ. දැන් මේ ප්‍රමාණය තමයි මේ තියෙන්නේ. ඊට වැඩිය වැඩි වුණොත් සම්පූර්ණයෙන්ම ගල් ගැහෙනවා. ඒකට අධික කර හයියක්. ඒකට ඒක චතුමදුරයක් වෙන්නේ නැහැ. දැන් සුදුසු අවස්ථාව තියෙනවා. ඒ නිසා මේ චතුමදුර භාග්‍යවත් බුදුරජාණන් වහන්සේට පූජා වේවා. චතුමදුරයක් අරගෙන එන්න හැඳි දෙකත් එක්කම. Dhammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. ඊළඟට යම් ප්‍රමාණයකට ඝන වෙන්න මෙහෙම තියෙනවා. දැන් ලිපේදී ඝන වෙද්දී දියයි, දැන් ටිකක් ඝන වෙනවා. සම්මා දැන් මේ ප්‍රමාණයට වැඩිය රත් කරලා ගත්තොත් vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū. මේක තමයි සාධුකාරයක් දෙන්න. බුදුරජාණන් වහන්සේ විනය පිටකයේ භේසජ්ජක්ඛන්ධකයේ මේ චතුමදුර පිළියෙල කරගන්න ආකාරය තමයි මේ අපි සකස් කරගෙන තියෙන්නේ. මේ සඳහා සකුරු, ඒ වගේම සූකිරි, මී පැණි, ගිතෙල්. මොනවද අපි චතුමදුර වලට යොදාගන්නේ? පැණි, ගිතෙල්. සකුරු, මී පැණි, සූකිරි සහ ගිතෙල්. වෙන කිසිම දෙයක් චතුමදුරට යොදාගන්නේ නෑ. දැන් අපි දැනගෙන හිටියේ කලින් කොහොමද? පොරි, ඒ වගේම වියලිමිදි, ඒ කිසි දෙයක් චතුමදුරට ගන්නෙ නෑ, ආහාර ගණයට වැඩෙන බැවින්. එහෙනම් චතුමදුරයක් සකස් කරන්නේ මේ පිළිවෙල අද බලාගත්ත නම් මේ පින්නතුල්ලාටත් ගෙදරදී හදන්න පුළුවන්කම තියෙනවා. සාදු, සාදු. දැන් මේ චතුමදුර සම්පූර්ණයෙන්ම අවශ්‍ය විදිහටම තමයි සකස් වෙලා තියෙන්නේ. චතුමදුර කියන එක මේ පදම හදාගන්න බැහැ ලේසියෙන්. එක්ක වැඩි වෙනවා, එක්ක අඩු වෙනවා. ඉතින් ඒ නිසා බුදුගුණ වඩමින් අපි අප්‍රමාණ ශ්‍රද්ධාවෙන් කළේ. ඒ නිසා දැන් චතුමදුරේ කොයිතරම් වෙලාවක් මේ එලිමහනේ තිබුණත් ගල් වෙන්නේ නෑ. සාධුකාරය. දැන් ඒ සඳහා ගරු මැතිණිය ප්‍රධාන අපේ දායක පින්නතුල්ලා චතුමදුර පිළියෙල කිරීමට සම්බන්ධ වුණා. ඒ ඇත්තන්ටත් චතුමදුරේ ආනිසංසය තමයි අමෘත අමා මහ නිර්වාණ ධාතුව ප්‍රණීත වශයෙන් අවබෝධ වීම. එසේම සිද්ධ වේවා කියලා සාදු. හොඳයි, දැන් චතුමදුර සහ කිරිපිඬු පාත්‍ර දෙන්න. පාත්‍ර. Sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ. එහෙනම් මෙතන යන්න පුරාණ එන එක. මේ සම්පූර්ණ පිරෙන්නද අපි? තව මොකක්ද පිරෙන්න? තව පුළුවන් සම්පූර්ණ දාන්න. ඔව්. උඩට පිරෙන්නම දාන්න. උඩට පිරෙන්නම තුනක් හදන්න. පාත්‍ර තුනක්. පාත්‍ර තිබුණේ නේද? පොඩ්ඩක් පුරවන්න ඕන. ලාලුක බලන්න. ලාලුක. එනකන් දෙන්න. ඔය නවත්තන්න. නවත්තන්න. පින්වත්නි, මේ කටයුතු කරද්දි කලබල වෙන්න එපා. කලබල නොවී සංසුන්ව යෝනිසෝ මනසිකාරයෙන් කරන්න ඕනේ. ඒ වගේම ඔය බෙදෙන භාජනවල තියෙන දාන වස්තුව කපුටු කූඩුව වගේ වෙන්නේ නැතුව පිළිවෙලකට හැන්දකින් තද කරලා හදා ගන්නට ඕනේ. ඒ නිසා සෝමනස්ස සහගත ඥාන සම්ප්‍රයුක්ත අසංඛාරිකව මේ කුසලයේ ආධ්‍යාත්මිකව කරන්න ඕනේ. සාදු. සාදු, සාදු, සාදු. කලබල නොවී කරන්න. මේ චතුමදුරේ විනය පිටකයට අනුව, භේසජ්ජක්කන්දකයට අනුව ඉතාම නිවැරදිව පිරිසිදුව දැන් මේ චතුමදුර අපි පිළියෙල කරගෙන තියෙනවා. මේ චතුමදුර අනන්ත ගුණ ඇති බුදුරජාණන් වහන්සේට පූජා වේවා. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato මේ දෙක ලස්සනට හදන්න. ගොඩක් ලස්සනට. අන්න එහෙම හදන්න. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ. Serviette තියෙනවද? Serviette paper. බලන්න මේ සර්වියට් පේපර් එකක් දෙන්න. සර්වියට් පේපර්. Purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. මේ විදිහට මේකත් හදන්න ඕන. Itipi so bhagavā arahaṃ සම්මාසම්බුද්ධෝ කරන්න ඕන මේ වගේ. Vijjācaraṇasampanno sugato නන්දේ, පුරවල, පුරවල කාලේ. Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so Serviette තියනවද? Anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. සාධුකාරයක්. දැන් මේ ඛීරපායාස දාන ආදී බෙදලා අවසන් වෙනකොට කවුරුත් පේලි හැදලා අතින් අතට හැම කෙනාටම අත ගහන්න පුළුවන් වෙන හැටියට සංසුන්ව පේලි හැදෙන්න ඕනේ බුදුමැදුර දක්වා. දැන් බෙදපු නැති ඇත්තෝ චතුමදුර මේ භාජනය අත ගහන්න, මං බෙදනවා. එතකොට ඔක්කොම සම්බන්ධ වුණා. සාධුකාරයක් දෙන්න. Itipi so bhagavā sambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. So bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā. Taṃ bhagavantaṃ arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Taṃ bhagavantaṃ arahantaṃ sirasā namāmi. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Yā rosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. සාදු කියන්න. සාදු, සාදු, සාදු. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇo sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so Satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho Sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno So bhagavā buddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. සාදු කියන්න. සාදු, සාදු. ප්‍රණීත චතුමදුර, ප්‍රණීත ක්ෂීරපායාස දෑතේ අත ඇතිව අපි හැමදෙනාම තමන්ගේ අතෙහි තියෙන මේ චතුමදුර හෝ ක්ෂීරපායාසය ගැන හිතන්න. තමන්ගේ අතේ නැතිනම් ඒ අත්වල තියෙන අය ගැන අරමුණු කරලා අපේ දෑතෙත් මේ ක්ෂීරපායාසය, කිරිපිඬු සහ චතුමදුරය තියෙනවය කියන අදහස් හිතේ ඇති කරගෙන සාදු කියන්න. මේ විදිහට කියන්න, ඕකාස අහං භන්තේ. ඕකාස අහං භන්තේ. අවසර ස්වාමීනි. අවසර ස්වාමීනි. ඉමං චීරපායාසං. ඉමං චීරපායාසං. ඉමං ච චතුමදුරං. ඉමං ච චතුමදුරං. මෙම ක්ෂීරපායාසයද. මෙම ක්ෂීරපායාසයද. ප්‍රණීත චතුමදුර දානයද. ප්‍රණීත චතුමදුර දානයද. ප්‍රණීත ගුණ ඇත්තා වූ. ප්‍රණීත ගුණ ඇත්තා වූ. භාග්‍යවතුන් වහන්සේට. භාග්‍යවතුන් වහන්සේට. ප්‍රණීත නිවන් සුව පතා. ප්‍රණීත නිවන් සුව පතා. මම පූජා කරමි. මම පූජා කරමි. අපි පූජා කරමු. අපි පූජා කරමු. යාවතා භගවා ලෝකේ. යාවතා භගවා ලෝකේ. දිට්ඨෙය්‍ය තව සාසනං. දිට්ඨෙය්‍ය තව සාසනං. යාවතා පටිගණ්ණාදු. යාවතා පටිගණ්ණාදු. පූජා ලෝකානුකම්පයා. පූජා ලෝකානුකම්පයා. අවසර සාමීනි. අවසර සාමීනි. පළමුවද. පළමුවද. දෙවනුවද. දෙවනුවද. තුන්වෙනුවද. තුන්වෙනුවද. චතුමදුර සහිත වූ. චතුමදුර සහිත වූ. ක්ෂීරපායාසයෙන්. ක්ෂීරපායාසයෙන්. පූජා කරමි. පූජා කරමි. පූජා වේවා. පූජා වේවා. පූජාම වේවා. පූජාම වේවා. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ. චතුමදුරං පරිකප්පිතං. චතුමදුරං පරිකප්පිතං. අනුකම්පං උපාදාය. අනුකම්පං උපාදාය. පටිගණ්ණාතු මුත්තම. පටිගණ්ණාතු මුත්තම. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ. ක්ෂීරපායාසං පරිකප්පිතං. ක්ෂීරපායාසං පරිකප්පිතං. අනුකම්පං උපාදාය. අනුකම්පං උපාදාය. පටිගණ්ණාතු මුත්තම. පටිගණ්ණාතු මුත්තම. සාදු කියන්න. සාදු, සාදු, සාදු. දහසක් බුදුන් බුදුවන මේ හිමිදිරිහි ප්‍රණීත චතුමදුර පිළියෙල කරමින්, ප්‍රණීත ක්ෂීරපායාස කිරිපිඬු දානය පිළියෙල කරමින්, අප්‍රමාණ වූ ශ්‍රද්ධා ප්‍රඥා ඇතිව මේ උතුම් දාන වස්තු දෙක පිළියෙල වුණා. සාදු කියන්න. අපේ ඕමානී ශ්‍රී ලංකා ගරු තානාපතිතුමන් අශෝක ගිරිහාගම මැතිතුමාගේ ආශිර්වාදයත් එම මැතිණියගේ සහභාගීත්වයෙන් සහ අපේ සැදැහැබර සියලුම පින්වතුන්ලාගේ දායකත්වයෙන් සහ සිත, ගත, කය, වචනය යොමු කරමින් මේ මහා පූජාව පිළියෙල වුණා කියන එක සාදු නාදයක් දෙන්න. මේ ජනිත වන්නා වූ උදාරතර පුණ්‍ය බලය මෙම විහාරස්ථානයේ ප්‍රතිෂ්ඨාපනය කිරීමට දායක වුණු, මුල් වුණු, දායකත්වයේ දැරූ හැමටත් මෙම විහාරස්ථානයේ ඉදිකිරීමට අවසර දෙමින් ප්‍රතිෂ්ඨාපනය කළ ශ්‍රී ලංකා අතිගරු ජනාධිපති ශ්‍රීමත් මහින්ද රාජපක්ෂ ජනාධිපතිතුමන්ටත් ලක් රජයටත් මේ උදාරතර පුණ්‍ය බලයෙන් සිතක් ශාන්තියක් සැනසීමක්ම වේවා කියලා ප්‍රාර්ථනා. ඒ වගේම අපේ ලංකා ධරණී තලයේ සම්බුද්ධ ශාසනය, සිංහල ජාතිය, අතිගරු ජනාධිපතිතුමා ඇතුළු කොට සියලු දෙනාත් රටවැසියනුත් එයින් ආරක්ෂා වේවා කියන අදහස. මේ රටේ මේ බඳු පින්කම් කරන්න අපට පහසුව ලැබිලා තියෙනවා මේ රටේ රජතුමා නිසා. එතුමාටත් මේ පුණ්‍යානිසංස බලමයි මේ පිහිටත්වා. එතුමාගේ චිත්ත සන්තානය ධර්මයෙන් ධර්මානුකූල බවටම පත් වෙලා දැහැමි බවට මෙම විහාරස්ථානය සඳහා යොමු කරන්නට මේ උතුම් ක්ෂීරපායාස පූජාව හේතු වාසනා වේවා. ඉතිපි සෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විජ්ජාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදූ අනුත්තරෝ පුරිසදම්මසාරථි සත්තා දේවමනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති. සාදු, සාදු, සාදු. ඉතිපි සෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විජ්ජාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදූ අනුත්තරෝ පුරිසදම්මසාරථි සත්තා දේවමනු සාදු කියන්නේ. මේ විදිහට කියන්නේ, ස්වාමීනි, ස්වාමීනි, භාග්‍යවතුන් වහන්ස, භාග්‍යවතුන් වහන්ස, ඔබ වහන්සේ, ඔබ වහන්සේ, දස මාර පරාජයකට, දස මාර පරාජයකට, විජයත් ශ්‍රී, විජයත් ශ්‍රී, ජයසිරි මහා, ජයසිරි මහා, බෝධිද්‍රුම මූලයේදී, බෝධිද්‍රුම මූලයේදී, ප්‍රණීත චතුරාර්ය සත්‍ය ධර්මය, ප්‍රණීත චතුරාර්ය සත්‍ය ධර්මය, අවබෝධ කළසේක, අවබෝධ කළසේක. ඒ උත්තරීතර වූ, ඒ උත්තරීතර වූ, ජයසිරි මහා බෝධි රාජයන්ට, ජයසිරි මහා බෝධි රාජයන්ට, මේ ප්‍රණීතය, මේ ප්‍රණීතය, ක්ෂීර පායාසය, ක්ෂීර පායාසය, පූජා කරමි, පූජා කරමි. පූජා වේවා, පූජා වේවා. සාදු කියන්නේ. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ ක්ෂීරපායාසං පරිකම්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගණ්හාතු මුත්තමං. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ ක්ෂීරපායාසං පරිකම්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගණ්හාතු මුත්තමං. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ ක්ෂීරපායාසං පරිකම්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගණ්හාතු මුත්තමං. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ ක්ෂීරපායාසං පරිකම්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගණ්හාතු මුත්තමං. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ ක්ෂීරපායාසං පරිකම්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගණ්හාතු මුත්තමං. සාදු, සාදු, සාදු. හොඳයි, දැන් මේ වටේට කවුරු තැන්පත් කරන්නේ? මෙතෙන්ට ගන්න. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ ක්ෂීරපායාසං පරිකම්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගණ්හාතු මුත්තමං. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ ක්ෂීරපායාසං පරිකම්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගණ්හාතු මුත්තමං. අධිවාසේතු නෝ භන්තේ ක්ෂීරපායාසං පරිකම්පිතං අනුකම්පං උපාදාය පටිගණ්හාතු මුත්තමං. සාදු, සාදු, සාදු. අනිත් ද්‍රව්‍ය. ඉතිපි සෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විජ්ජාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදූ අනුත්තරෝ පුරිසදම්මසාරථි සත්තා දේවමනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති. සාදු, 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 සාදු. ජය ගද බැඳුනා, ජය බිර වැයුනා, ජය ගී ගැයුනා. සමිඳුන් සෙවණේ ජය